Slam Rebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ di taddart At Sidi Ḥend Waɛli. Ass-agi nusa-d ad neḥḍer yiwet n lweɛda i d-xedmen i taddart n Yimezgar, lǧiran n Belqasem, la famille Belqasem, la famille Belqasem, Ḥemmu, Lḥasen, akked Merzuq, ussan-agi tḍelleɛ. Donc, aql-aɣ d sin imezdaɣ n At Sidi Ḥend Waɛli. Gar-asen Lḥaǧ Nurdin, ad t-nesteqsi d amezwaru. Ar wanda tessaweḍ akkit lḥala n temɛict dagi i tuddar-nneɣ? Les événements, ttemlilin-d akk lɣaci. Akka, am ass-agi, par exemple, atan arraw ɛemmi-agi xedmen lweɛda, fkan-d azgar, ṣeddqen-d azgar, atan zrat, atan mlalen-d akk lɣaci. Wa yusa-d i ccerq, wa i lɣerb, wa i Lezzayer, wa i Tizi Wezzu. Aql-aɣ nusa-d akkit. Deg-s lferḥ, deg-s, ncallah Rebbi, ncallah ddeɛwa n lweɛda-agi meqbulet. Meqbulet i nutni akked lwaldin-nsen akked nekkni daɣen nettiki. Lwaldin-nneɣ. Akka? Lwaldin-nneɣ. Voilà, lwaldin-nneɣ akked nekkni daɣen nettiki, xir nekkni nettiki cwiya laǧer-agi. Ata, ma d tamɛict, tuɣal temɛict dagi tuɛar. Tuɛar, tekcem-itt, yeɛni tekcem-itt cwiya la matière. Donc, kul yiwen daxel uxxam-is, yesconfine daxel uxxam-is. Ur ttemlilin ara akka am zik, yeɛni, c'est rare, tura lweqt yeggura-d ttemlilin-d lɣaci, pratiquement ḥaca i lǧanazat. Ula d timeɣriwin uɣalen ur ttemlilin ara. Donc, kul yiwen yettɣima deg uxxam-is, yesɛa les moyens-ines, yesɛa internet-ines, yesɛa télévision-ines, yesɛa kulci-ines. Win iɛacen daɣ i temdint ur d-yettas ara ar dagi parce que les moyens.